Yeffeɣ-d lexbar ass-agi n wass n lexmis, 5 cutamber 2024, i d-yeqqaren belli yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen umḍebber aqdim n terbaɛt ilmeẓyen inadalen n Leqbayel, wakini d Lḥaǧ Ǧilali Iratni, yewweḍ leɛfu Rebbi, 86 iseggasen di leɛmer-is, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. Ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, qqaren-d belli ad yettwanḍel ass n lǧemɛa i tlemmast n wass di tmeqbert n Medduḥa. D'ailleurs, attah l'avis de décès i d-yeffɣen belli d akini, bien sûr, xedmen-d l'âge 85 ans. Donc, aɛeẓẓer uɛezzi, bien sûr, ad yili deg yiḍ akini, donc, anda yezdeɣ, 31 rue Ɛmari Rabaḥ. Tanḍelt-is ad d-tili ass n lǧemɛa, 6 cutamber, mbeɛd taẓallit n lǧumuɛa, ad d-yili tanḍelt-is di tmeqbert n Medduḥa. Nusa-d Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi. Yedda deg ubrid ideg ara neddu, yedda deg ubrid ur nxellu, yewweḍ ɣer wanda ara yaweḍ, anda ara naweḍ, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Ula d tarbaɛt n la JSK tɛezza-d tawacult n lmerḥum Iratni, Lḥaǧ Ǧilali Iratni, wen-id-sekneɣ l'annonce i d-xedmen, atta akka, d akini, surfet-iyi, dqiqa. Voilà. Atta l'annonce i d-texdem la JSK di la page officielle-ines i d-yeqqaren: "C'est avec une profonde peine que nous avons appris la triste nouvelle du décès de Lḥaǧ Ǧilali Iratni, ancien dirigeant de la JSK. En cette douloureuse circonstance, la grande famille de la JSK présente ses sincères condoléances à la famille du défunt, l'assurant de sa profonde compassion et de son soutien indéfectible. Puisse Dieu, le Tout-Puissant et Miséricordieux, accorder au défunt sa sainte miséricorde et l'accueille en son vaste paradis. À Dieu nous appartenons et à lui nous retournons." Ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Tanemmirt, ar tufat.